Чурапчы улууһугар дьаҥ кэмигэр нэһилиэнньэ дохуотун бигэтик тутар сыалтан улууска анал пилотнай бырайыак суһаллык оҥоһуллан соторутааҕыта поликарбонат теплицалары собуот сыанатынан түҥэппиттэрин кэпсээн турабыт. Маныаха бу күннэргэ нэһилиэнньэҕэ эбии куурусса, сибиинньэ тарҕаттылар. Күн бэҕэһээ Хатастааҕы сибиинньэ ферматыттан 900-тэн тахса икки аҥаар түөрт ыйдаах сибиинньэ оҕолорун аҕалан чэпчэтиилээх сыананан түҥэттилэр. Элбэх ылбыт нэһилиэктэринэн аатыр буллахына холобура Чурапчы нэһилиэнньэтэ бар, хаама элбэх ылбыт 108 бу устууга төбөнү Мугудай 93, Сылан 93 уонна Мындаҕай 95. Бу программанан 10 курс аллым. Онно биир хибиньялаары турабын. Бу программа баар буолан үрдээҕин абырыыр. Оттон бүгүн Нерюнгри птицефабрикатыттан эмиэ эрдэттэн оҥоһуллубут сайаапкаларынан 4 тыһыынчаттан тахса куурусса кэлэн түҥэтилиннэ. Биир куурусса сыанатын түһэрсэн, үс мөһөөх биэһуну солкуобайга кэпсэппит эбит буоллахтарына, мантан икки мөһөөх 85-һин атыылаһааччы бэйэтэ төлүүр, оттон 65 солкуобайын улуус салалтата уйунар. Улууспут эрдэттэн омуннаатахха икки ый анараа өттүттэн заявка, нэһилиэнньэттэн заявка хомуйан, бу билиҥҥи ыарахан түгэҥҥэ бу нэһилиэнньэтигэ көмөлөһөн, бу биһи ый анараа тиэрбэйбит заявкабытынан билин куурусаларбытын ыла кэлэ туруобут. Бу курдук пандемия уустук кэмигэр нэһилиэнньэҕэ бэрт тоҕоостоох көмө оҥоһулунна диэн олохтоохтор үөрүүлэрэ үгүс. Мантан сайын дьон-сэргэ бэйэ бородууксуйатын оҥоруунан хото дьарыктанан, битэмииннээх сибиэһэй аһынан үссэниэхтэрэ. Анна Семенова, Ньургуяна Осипова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Ааҕар балаҕан.